are thankful for all our friends and family, for having the time to spend with them. We are thankful for our move to Wales and our new lives here, to be included and accepted in the community. We are looking forward to seeing the spring flowers bloom that we have planted as a family. Diolch. Diolch. Diolch staff Ysgol Cwmbanwy am ofalu amdan ni. Ac am ddangos cariad tuag atom ni pob dydd. Love is the key, all people. Love is the key, love all people. Love is the key, love all people. Dwi'n siarad Cymraeg. Fi'n Cariad yr allwedd. Cariad yr allwedd. Cariad yr allwedd. Pob person. Caru pob person. Caru pob person. Da iawn. Da ni'n ddiolchgar am fyw mewn gwlad lle mae 'na heddwch a bod ni'n ddiogel yn ein cartre. Da ni'n ddiolchgar am gariad teulu a ffrindiau sy'n gofalu amdano ni. Diolch am natur a ffrindiau clên. Cariad pur sy fel y dŵr. Ond para. Tra bo dau. Caru pob math o bobl. Rydyn ni i gyd yn wahanol. Ond mae LOV yn amyneddgar, yn garedig ac yn cwmpasu popeth. Love all kinds of people. We are all different, but love is patient, kind, and all covers all. Cariad pur. Cariad pur sydd fel y dŵr yn para tra bod dau.